Yén di amoné kéné mangkin kawéntenan aab jagaté riki ring Madura, menawi ta sampun kapikayun antuk Iratu, méweh, méweh wiakti ngruruh kamertan. Oh, iya. Tetan. Kathah bégal miwah maling. Apa wiwit sangkaning méweh ngruruh pangupa jiwa, mawasana mumpang laku raris pidagal para dana, uyuté tan pegat-pegat, ngantos ipun maparilaksana mamégal, mapunduah mamaling. Neka ajeng méweh ngruruh Saling kényén kaanggén pacang mayadnya iriki ring Madura atu. Kadi rasa sané pacang katunas, sané pacang kaajeng olih para danané, majanten méweh, méweh punika ngruruh atu. Rawuh Iratu kliwat banggi. Tekaning teka di pelengan sakadi mangkin, rauh raris Palungguh Pranda mriki ka Madura, ngraosang indik yadnya, ten nyén sangkaning banggi kayun Ratu. Ngardi kéwuh ring Madura. Sakeluir daging tel wecanan Ratu punika, makakawinan raris, makasami para wadawané iriki marasa méweh ngayunin ngenehang indik baos Ratu punika. Yastun Ratu maraga putu. Yadiastu ké Palungguh Pranda sampun kasinanggeh maparagayan putus uning ring sakeluiring daging katua-katua. Nanging kantun kasangsayan manah titiang. Sakémaon Ratu, antuk titiang indik-indik baos Ratu. Kantun sumelah, kantun reke titiang marasa sangsaya. Apike sane ngawinang titiang purun matur kadi asapunika saduaning durung wenten sane kabaos bukti sane ngawinang titiang. Sami palsu. Baos pandita. Isubane wilang-wilangin titiang di sajeroning manah titiang. Manut kadi baos Ratu, wantah nenten ja pasaja punika, makasami indik baos Palungguh Pandita.